Oke, kembali lagi di channel Aquatronic Labs. Di video kali ini saya memegang unit Samsung A02 ya, dengan keluhan ini timbul suara humming ataupun noise yang pada saat suara keluar, dimana noise ini timbul suara dari notifikasi ataupun dari pemberitahuan lainnya timbul, dia akan humming seperti ini ya. Ini humming ataupun noise, dan kerusakan ini jarang terjadi di ponsel. Ini biasanya kerusakan terjadi di area audio ataupun audio amplifier, ketidaksempurnaan arus ataupun kecacatan arus. Maka dari itu ini saya bongkar dulu saja dengan kerusakan noise seperti itu ya. Ini unitnya masih kondisi utuh, belum kena perbaikan. Saya masuk ke tahap perbaikan saja. Saya tangani untuk kerusakannya Samsung A02 fix. Ini audio ya, audio noise. Dan oke, saya masuk ke tahap perbaikan saja. Setelah saya lakukan pendalaman, ini tidak ada kecacatan di arus P main ataupun di arus P bed ya. Ini terjadi murni masalah di amplifier audio ataupun audio processing, yang mana suara dengung ataupun noise ditimbulkan pada saat keluar suara dari notifikasi ataupun dari keyboard yang ditekan. Itu terjadi arus yang cacat ataupun tidak sempurna ya. Maka dari itu di sini poin fokus perbaikannya ada di area IC power. Ini modulnya integrated, selain dari power supply, sekaligus ini amplifier audio juga untuk seri MediaTek ya, yang mana ini IC fungsi untuk keseluruhannya ada di sini semua untuk arus cakupan daya ya. Dan ini proses pengangkatan IC power sudah selesai. Ini proses pembersihan sisa timah, yang mana bersihkan secara merata sampai benar-benar bersih. Dan untuk IC power ini tidak saya lakukan pergantian dulu, ini saya coba rebaling saja, dikarenakan memang ini kalau dari arus tidak ada cacatnya. IC power ini sudah saya lakukan rebaling, saya pasang kembali, pasang IC power yang sudah dicetak ulang untuk pin VGA nya. Pastikan pada saat mencetak ulang pin VGA, IC sudah tercetak rapi ya, jangan sampai ada kesalahan. Pasang secara tepat, presisi, dan jangan sampai miring ataupun terbalik untuk IC nya ya. Panaskan secara merata, pastikan plugs dari dalam ataupun dari bawah IC sudah keluar semua, dan gerakan secara perlahan ini memastikan bahwa IC sudah menempel dengan sempurna. Pemasangan IC power selesai, dan kita lihat hasilnya, apakah rebaling di sini dapat menyelesaikan masalahkah. Kita lihat saja. Dan oke, setelah melakukan pendalaman di Samsung A02 ini, yang mana kerusakannya ini ada di bagian IC power, terjadi disconnecting ya, dalam istilah lainnya cacat di pin VGA nya. Di sini pergantian tidak saya lakukan untuk IC-nya. Di sini saya melakukan repair saja tanpa melakukan replace IC. Seri MT6357P, kalau sama CRP itu beda jauh.
tidak sama, walaupun dari segi karakteristik sama ya. Dan ini saya uji langsung saja ke LCD setelah perbaikannya selesai. Saya cek kembali apakah suara hummingnya sudah teratasi. Ini saya nyalakan. Ini sudah kembali lagi masuk ke menu awal ya. Ini clock screen, saya coba dial saja untuk menimbulkan suaranya. Ini suara hummingnya sudah hilang ataupun noise nya sudah hilang ya, dia kembali normal. Saya coba masuk ke setting dan kita uji untuk suaranya, apakah dia noise di suara utama ya. Di suara settingan untuk volume suaranya ini normal, tidak ada noise, dan unit pun sudah teratasi ya. Coba saya lakukan rekaman ataupun pengecekan suara. Saya coba record untuk audionya. Cek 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 cek. Cek. Untuk suaranya ini normal, tidak ada noise ya. Sekarang normal, dan mungkin perbaikan ini saya akhiri dengan kasus Samsung A02 masuknya timbul suara noise pada saat notifikasi keluar ya. Penanganan di sini perbaikan di area IC power MT6357P, dengan di sini hanya merepair ya, tidak mereplace ataupun mengganti part. Mungkin begitu aja. Bila ada salah pengerjaan maupun salah kata di video ini, silahkan koreksi di kolom komentar. Sekian dan terima kasih.